Adam Price. Diolch Llywydd, a diolch i'r ysgrifennydd cabinet a athro Barry am ddangos mor gignoeth ydy'r gwir. Mae ffordd mor gignoeth pa mor wael mae Cymru yn cael ei thrin. Yn i'w gwlad sydd â 5% o'r boblogaeth, fel clywon ni 11% o'r rwydwaith Rheilffyrdd yn cael 1% o'r buddsoddiad. Ac wrth gwrs, mae hwn wedi bod yn wir am blynyddoedd yn dyfa. I mean, forget Crossrail, we in Wales should be livid because of the way that we're being treated. Nawr, wi yn croesawu'r weledigaeth sydd yn y ddogfen. Athro Barry yn cyflwyno gwerth 2 biliwn dros cyfnod mewn termau gwerth net presennol dros cyfnod o 60 mlynedd. Y perygl wrth gwrs ar y raddor bresennol bydd yn cymryd 60 mlynedd cyn bod ni'n gweld y buddion yma. Nawr, beth mae e'n gweud wrth gwrs, a dwi yn dymuno yn ddiffiant, ydy pob hwyl i'r ysgrifennydd cabinet wrth wneud yr achos dros Gymru. Ond mae'r athro Barry wrth gwrs yn gweud ni allwn gael ein cyfyngu gan broses sydd â hanes o roi Cymru dan anfantes. Ac y cwestiynau felly hoffwn i ofyn i'r ysgrifennydd cabinet yw beth yw'r cynllun B? Os y'n ni'n dal yn cael ein trin mor ofnadw, mae rai o'r prosiectau yma, wrth gwrs, yn allweddol i gynnydd Cymru yn economaidd ac yn gymdeithasol. Nawr, mae gan Llywodraeth Cymru yr hawl o dan deddf Llywodraeth Cymru i fuddsoddi mewn i sydeilydd, i greu llinellau gwasanaethau newydd. Ac i ba raddau felly mae Llywodraeth Cymru yn gyfochrog a gwneud yr achosion busnes yma i'r Llywodraeth Deyrnas Gyfunol ysgwyddo i cyfrifoldebau, ond ni hefyd yn adnabod y prosiectau hynny na allan ni mewn gwirionedd aros iddyn nhw benderfynu, a felly mae rhaid i ni camu ymlaen i wneud nhw dros ni yn hunain. Ac mae trydaneiddio wrth gwrs wedi cael ei gyfeirio ati, a mae athro Barry wrth gwrs hefyd yn dal i ddweud bod trydaneiddio yn allweddol bwysig i y prif linellau y gogledd a'r de. Ac mae am cynghyfri diweddar wrth gwrs wedi dweud bod y pris o gwblhau'r trydaneiddio rhwng Caerdydd ac Abertawe o bosib treian yr hyn a ragdybiwyd 150 o filiynau, bydde hynny'n golygu dros cyfnod, benthyg dros cyfnod o 30 mlynedd, 6 miliwn y flwyddyn. Nawr, dos bosib, dyle fod Llywodraeth Cymru yn ail edrych ar y posibilrwydd o fuddsoddi yn y math na o beth. Mae'r Llywodraeth Cymru wrth gwrs yn edrych ar gorsafoedd newydd. Mae'n gyfeiriad at gorsaf Parc Diwydiannol Blaned Dyfrdwy yn fuddsoddiad call iawn, strategol bwysig i economi gogledd Cymru. Ond ni hefyd wedyn ni yn paratoi yn cynlluniau ni ar gyfer yr enghraifft metro Bai Abertawe a chymoedd o gorllewin. Mae'n dda jyst i gloi i weld am y tro cyntaf, dweud y gwir, braslun manwl yn cael ei yn amlinellwr yn y bryd yn cael ei gyflwyno o ran metro ardal Bai Abertawe a cymoedd o gorllewin. Mae yna gyfeiriad at y posibilrwydd o ail agor Gwasanaethu Rheilffyrdd yn Dyffryn Aman, Cwm Tawe, Cwm Dilas a Cwm Nedd, ond maen nhw yn cael eu clusnodi fel buddsoddiadau ar gyfer y dyfodol, lle mae'r blaenoriaeth ar hyn y bryd yn ôl yr hyn sydd yn crynodau Mark Barry ar cael eu canolbwyntio ar ddinas Abertawe wrth gyfeirio nôl at yr unwedodd yr ysgrifennydd cabinet ynglyn yn cael y balans yn iawn, a allai apelio ato fe i sicrhau bod yr ardaloedd, yr hen ardaloedd cymoedd gorllewinol yn cael ei gweld fel blaenoriaethau yn y don gyntaf o fuddsoddiadau ar gyfer metro Bai Abertawe a chymoedd y gorllewin. Can I thank Adam Price for his contribution and for his questions? And I'd agree, people in Wales would be right to be not just cross, but absolutely livid with the historic underfunding of rail investment in infrastructure in Wales over many years.